Gur siú lesa. Blani, a chytrína. Ceap mar gram meas adorm. Agus gur chlach tú leis cinna rinne me. Agus chlach ach. Máchlach. Cid tú hins de bhain chéad in áirtin seo. Tá mis strand le cunne dochtara. O, bílinn hiú míart na tá bhfuil? Oh no, níl. Tá choir tá. Siú leis méid tá tarlum híal sa fláir, cefan nach mech. Líonóir tá sam nach bhfuil sé éascas tú gompar goáirí níos agus na dochtarí ra go méidir go ruúd cínta rochtach. Tá mis sin seach an takeíocht ó thuirtáid. Cushin tú é. Nar a bhí a chud takeíocht wem, ní bhór me é. Tá nerid bréco insi agus cumaiatan is nach me gur bheith wisgo scred as a chuit.